Ale proszę nie przeklinać, to jest ustnik dla pana, no. Dobra, dmuchamy. Nawet dużo powietrza, 5 sekund, jak najdłużej. Nie, dlaczego? Policjanci stołecznej drogówki dostają wezwanie do pomocy Straży Miejskiej. Uczestnicy zdarzenia są agresywni. Na miejsce trzeba więc dojechać jak najszybciej. Dostaliśmy zlecenie, że jest zakłócanie, głośna muzyka z samochodu. Polegitymowaliśmy tych chłopaków, zaczęliśmy, że piją piwo, no ale w samochodzie mogą pić, tak? Pili obaj. Tak. Mówimy, żeby czasami nie próbowali odjechać czy coś, nie? Tak. No ale w samochodzie mogą, tylko żeby przyciszyli nas, muzykę zostali pouczeni. Przejechaliśmy tutaj kawałek, wyjechaliśmy, patrzymy, oni jadą bez świateł, bez tej tablicy. Zatrzymali się tu oczywiście. No to podeszliśmy, poprosiliśmy o dokumenty, no zaczęła się awantura. Prawdopodobnie jest kierowca pod wpływem alkoholu, nie mają żadnych gdzie jest dokumentów. ten kierowca? Kierowca jest tam w środku, bo był agresywny. A Został pasażer? Tu jest pasażer, tu mają kij baseballowy, jest pełno piwa. Strażnicy miejscy zatrzymali auto po przejechaniu zaledwie kilkudziesięciu metrów tuż pod domem kierowcy. Ja tu mieszkam. Dobrze. Jakiś alkohol pan spożywał w ogóle? Nie? Trzeźwy pan jest? Tak. Nie spożywał pan alkoholu? W ogóle? A czyj to jest samochód? No tam niekompletne wyposażenie chyba troszeczkę ma. Chyba tablicy z tego co widziałem z przodu nie ma, co? Jest z tyłu bagażnika. Przednia tablica z tyłu? Tak więc wszystko jest na opak, ale tablice rejestracyjne to i tak teraz najmniejszy problem kierowcy. Czy wy widzieliście konkretnie kto kierował? Tak. Bezsprzecznie? Bezsprzecznie. Strażnicy twierdzą, że pan kierował pojazdem. Nie kierowałem. A kto kierował? Nie wiem, no. A nie wiem. Ja nie kierowałem. No zaraz. Najpierw zbadamy. Ja odmawiam, ja jestem na krefie też. Krew pan, życzy pan sobie pobrania krwi? A może pan jednak dmuchnie to na miejscu, tutaj wyjaśnimy, że tak jak pan wcześniej powiedział, że pan jest trzeźwy. Panie, no. No dobrze, to mieszkać można, nie ma, to jest można mieszkać, ale to zbadamy na miejscu, pan jest trzeźwy i to będziemy starali się jakoś zakończyć. Ja odmawiam. Mężczyzna nie mówił wprawdzie ja odmawiam, gdy proponowano mu kolejne piwo, ale do odmowy badania alkomatem ma prawo. Jeżeli będzie się przy tym upierał, trzeba go będzie przewieźć do szpitala na badanie krwi. Dobrze, zapraszam pana tutaj, tu zdejmiemy ten bransolety. Spokojny będziesz? Wsiądzie pan z samochodu sobie. No minikuję, no Nie, tam drugą rękę. Poda pan rękę. nie za mocno. Pilnuj tego młodego człowieka, żeby nam jakiegoś fikołka nie odwinął. A pana czucie jest woń alkoholu? Pił pan coś czy nie? Nie. No ale ja czuję od pana alkohol. A gdzie są dokumenty od samochodu pan jeszcze? Powiedziałem przez to. A gdzie są? A w ogóle nie ma dokumentów czy? Czy mam gdzieś tam w domu, tak? Powinienem zaraz, no. Matka moja ma. A do mamy numer telefonu pan jakiś posiada? Gdzie ona się wyprowadziła? Panowie, odjedźmy stąd, no. Za chwilę odjedziemy. A gdzie mama się wyprowadziła w tej chwili? Gdzie mam mieszkać? Nie wie pan gdzie mama mieszka? A jakiś telefon, numer do mamy? Do głowy? Też pan nie ma? Na szczęście na miejscu zjawia się dziadek zatrzymanego. Żeby tu już nie robić, nie generować jakichś kosztów niepotrzebnych, to byśmy panu przekazali ten pojazd pod opiekę, pan nam to pokwituje. To może stać, zamkniemy go. Tak, pisze, że pan wziął pod opiekę. Dobrze. Policjanci sprawdzają jeszcze, czy drugi mężczyzna nie jest poszukiwany i czy nie ma przy sobie nielegalnych przedmiotów. Okazuje się, że wszystko jest w porządku i przynajmniej jeden z uczestników zajścia może już wrócić do domu. Panowie z tymi kamerami to po co? To jak do jakichś bandytów albo co? Nie. Trzymaj się w domu. No w kontakcie. No jak? Jej, klub Ekwador Maniecki. Strażnicy miejscy przewożą drugiego mężczyznę na posterunek policji. Gdy dojeżdżają, okazuje się, że zmienił zdanie i nie chce już jechać na pobranie krwi. Badanie alkomatem odbywa się jednak w nerwowej atmosferze. Dobra, chodź pan, zbadamy się. Proszę nie przeklinać, to jest ustnik dla pana. No. Dobra, dmuchamy. Nawet dużo powietrza, 5 sekund, jak najdłużej. Dobrze, pan się uspokoi. Proszę teraz nadmuchać. Tylko dłużej, 5 sekund. Jeszcze. Cały czas dmuchamy, aż się wyłączy urządzenie. Jeszcze chwilę. No i może być. 0,81.
miligrama na litr. To jest 1,6, prawie że tam w okolicach 1,7 promila. A jazda w takim stanie jest przestępstwem. Pracujesz gdzieś? Tak, no rybsze pracuję. Ale gdzie? Na ochronie. Na ochronie. Czyli pracujesz, tak? Tam jesteś zatrudniony? Powiedzieli, że mnie raczej nie zatrudnią. Od jak dawna tam pracujesz? Od 2-3 tygodni. A wcześniej gdzie? Wcześniej nie pracowałem nigdzie. To nie najlepszy pomysł. Mężczyzna będzie się teraz musiał pożegnać z prawem jazdy. Maksymalna kara za to przestępstwo to utrata uprawnień nawet na 10 lat. Jednak zanim sprawa trafi do sądu, policjanci muszą zająć się dokumentacją. To wszystko w sądzie mi się wyjaśni. Najwyżej siedzieć w górę i tyle. Podobno na dziecko wiadomo. Weź Nie, dlaczego? Nocne Polaków rozmowy mogłyby jeszcze trwać, jednak teraz pora na przewiezienie mężczyzny na badanie lekarskie. Załóżcie mu od razu z tyłu. Uspokoi się pan. Uspokoi się pan od razu. Po co to tak się nerwowo zachowywać, no? tą kamerę. Nie będzie widać twojej twarzy, nie denerwuj się. Rozumiem, źle zrobiłem, ale po co ta kamera? Nie rozumiem. No. W międzyczasie policjanci dostają informację, że prokurator chce przesłuchać mężczyznę z samego rana. Gdzie jedziemy teraz? Do aresztu. A będę zatrzymany, czy Tak. na ile? Ja, to już nie moja decyzja jest. Po przewiezieniu mężczyzny do aresztu policjanci muszą jeszcze dokończyć wypełnianie dokumentacji. Podobno mnie zatrzymaliście, panie dowódco. Puśćcie mnie do domu. Tak będą są sprawę. Nikt tu pana nie będzie więził. Czynności będą wykonane do końca, a pan będzie zwolniony. Czynności spoczynku, Czyn poważny tej czynności sporo. Słuchaj, spokojnie, co się ze mną będzie działo teraz? Dzisiaj będzie działo, wyśpi się pan do rana jak człowiek. Ja przyszedłem do domu, to jest już przestań trzeć. Panie dowódco. Witam. Mężczyzna wróci do domu w ciągu 48 godzin. Jego sprawą będzie się teraz musiał zająć sąd. Oprócz zabrania prawa jazdy może też zostać ukarany grzywną. Maksymalna kara za jazdę samochodem po pijanemu to 2 lata więzienia. Nagrałeś pirata drogowego? Zarejestrowałeś interesującą sytuację na drodze? Podziel się nią z innymi. Na wasze maile czekamy pod adresem nadrogach@grupaonet.pl.